da I chi. Mae hi'n fore sobor o dywyll y bore yma wrth I mi baratoi ar gyfer y gwasanaeth yma. Ond mae meddwl bod ni'n cael bod gyda'n gilydd a chael addoli gyda'n gilydd yn rhoi llawenydd mawr I mi bore yma. Ac felly dwi'n falch o gael eich croesawu chi un myfyrdod ni ac un gwasanaeth ni gyda'n gilydd. Diolch ni gyd weddio. Arglwydd Dduw, Sanctaidd Dduw, holl alluog Dduw, yn dad, yn fab, yn ysbryd glân, a ddolwn di. Ti greu'r nef a deiar yr wyt yn teirnasu'n gyfiawn, dros holl genhedloedd y byd, canmolwn di. A ddolwn di am dy gariad di fesur, di derfyn a thragwyddol. Edrychwn ymlaen am y dydd hwnnw, pan na fyddwn yn dyweld mewn drych, mewn dameg, yn aneglir ac yn ansicr, ond wyneb yn wyneb. Ar y dydd hwnnw pan gesglir yr holl deyrnasoedd ynghyd o amgylch dorsedd, cam glywed un llais, un sŵn, un enw pur, a holl ieithoedd a thafol ieithoedd y greadigaeth oll ynghyd yn canmol rhinweddau Iesu Grist, ei aberth drosom, ei dalia drosom, ei fuddugoliaeth er ein mwyn, ei fywyd ynom. Ar y dydd hwnnw, y bydd cariad wedi perffaith gario'r dydd. Cynnyta felly I ni yma heddiw mewn byd sy'n ymddangos ar adegau mor sobor o dywyll. Cynnyta I ni arglwydd drwy ffydd I gael cipolwg ar dy gariad tuag atom. Ath alwad arnom I fyw mewn gobaith a ffydd trwy Iesu Grist ein harglwydd y gofynwn ni hyn. Amen. Rwan, cyn I ni droi at yn darlleniad heddiw, dwi am gynnig rhyw ychydig o sylwadau testynol, rhyw fath o gefndir bach bydd yn caniatau ni osod yr adran yma o fewn amrediad dysgeidiaeth Mathew am Iesu Grist. Dyn ni'n gwybod bod Mathew mwy na thebyg wedi gosod 5 bloc o ddysgeidiaeth gan Iesu Grist, ac mae'r 5 bloc yna o ddysgeidiaeth yn cyfateb I 5 llyfr Moses. Mae Moses yn derbyn y 10 orchymyn ar y mynydd. Pregeth cynta Iesu Grist rhwng bennod 5 a 7 ydy'r bregeth ar y mynydd. Ym mhennod 10 o Efengyl Mathew, mae'r apostolion yn cael eu gorchymyn I fynd allan ac I fod yn dystion i'r deyrnas am y tro cynta. Ym mhennod 13, dyn ni'n cael cyfres o ddysgeidiaeth neu o ddamhegion sydd yn sôn am gynnydd y deyrnas. Ac yna ym mhennod 18, mae yna ddarn o ddysgeidiaeth sydd yn sôn am sut rydyn ni I fod I gyd fyw a chyd ymddwyn gyda'n gilydd o fewn yr eglwys. Ac yna, rhwng pennod 23 a 25, mae yna ddarn sydd yn cyfateb o ran hyd i'r bregeth ar y mynydd. Ac mae'r adran yma yn arwain y darllenwyr I edrych ymlaen i'r dyfodol, I edrych ymlaen, ac yna, yng nghanol yr edrych ymlaen, mae yna rybuddion difrifol. Felly, dyna'n fras lle rydyn ni'n mynd I fod eto heddiw yma. Rwy'n te, gadewch ni droi felly I ddarllen gyda'n gilydd o Efengyl Mathew, bennod 23 ac adnod 1 I 12. Mathew 23, 1 I 12. Yna llefarodd Iesu wrth y tyrfaoedd a'i ddisgyblion. Dywedodd? Y mae'r ysgrifenyddion a'r ffariseiaid yn eistedd yng nghadair Moses. Felly gwnewch a chadwch bopeth a ddywedant wrthych, ond peidiwch a dilyn ei hymddygiad, oherwydd siarad y maent, heb weithredu. Y maent yn rhwymo beichiau trymion ac anodd ei dwyn, ac yn ei gosod ar ysgwyddau pobl, ond nid ydynt hwy ei hunain yn fodlon codi bus i'w symud. Cyflawnant ei holl weithredoedd er mwyn cael ei gweld gan eraill, y maent yn gwneud ei ffylacterau'n llydan ac ymylon ei mentill yn llais,
y maent yn hoffi cael eu seddau anrhydedd mewn gwleddoedd a'r prif gadeiriau yn y synagogau, a chael cyfyrchiadau yn y marchnadoedd a'i galw gan bobl yn rabi. Ond peidiwch chwi a chymryd eich galw yn rabi, oherwydd un athro sydd gennych, a chymrodur ydych chwi i gyd, a pheidiwch â galw neb yn dad i chwi ar y ddaear, oherwydd un tad sydd gennych chwi, sef eich tad nefol. A pheidiwch a chymryd eich galw'n arweinwyr chwaith, oherwydd un arweinydd sydd gennych, sef y Mesia. Rhaid i'r un mwyaf ohonoch fod yn was i chwi. Daros dyngu'r pwy bynnag fydd yn ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefu'r pwy bynnag fydd yn ei ddarostwng ei hun. Rwy'n pan edrychwn ni ar yr adnodau dyn ni newydd i ddarllen nhw'n, beth dyn ni'n canfod ydy hyn? Mae nid dadl neu drafodaeth am ffurf o grefydd sydd gynnon ni. Dyw ddim yn sôn na ddylech chi wneud hyn yn hytrach na rhywbeth arall, neu pam ddylech ni ddilyn rhyw batrwm yn hytrach na rhyw batrwm arall. Yn ei hanfod beth sydd gynnon ni yma ydy y gwahaniaeth rhwng rhith a reality, rhwng ymddangosiad a chysondeb ym mhob maes a chylch a sfer. Ac i bob un ohono ni fe ddaw geiriau Iesu fel her sy'n parhau'n hysgwy ni hyd heddiw. Rwy'n gallu nhw ddychmygu Iesu yn y deml. Dych chi'n gallu ddychmygu fod i bod yn eistedd yno ar ryw bwt o wal efallai. A'r Ffariseaid, a'r Archoffeiriaid, a'r Herodianiaid yn dod ato fo ac yn ceisio'i faglu fo ar air neu ar weithred. Bydden ni'n canfod ar ddiwedd yr adran flaenorol, adnod 46 o 22, mae Matthew yn dweud fel hyn, ni feiddiodd neb ei holi ddim mwy. Rwy'n, dychmygwch y Ffariseaid wedi bod yng nghanol y dadleuon mae ers dyddiau, ac wedi trilio amser gyda Iesu Grist yn trio ei faglu fo, ac yn canfod bod nhw'n methu ennill ddadl. Dychmygwch nhw'n dechrau cerdded oddi yno. A dychmygwch rwy'n bod Iesu Grist yn codi ar ei draed, ac yn galw ar ei hole, ac yn apelion uniongyrchol at y tyrfaoedd a'i ddisgyblion, meddai Matthew. Mae'n bosib hyd yn oed yng nghanol yr holl ddadlau yma bod Iesu Grist yn trio'i perswadio nhw i fod yn ddisgyblion hefyd. Dychwch dacwr yr ysgrifenyddion. Maen nhw'n cerdded i ffwrdd yn ben isel. Chi'n gwybod, nhw di'r rhai sydd yn... Mae gan nhw aelodau ym mhob grŵp i ddewig. Maen nhw yn copio yr llawysgrifau, maen nhw'n ymddiddori mewn dehongli cyfreithiau, ac yn sicr maen nhw'n cael eu parchu am eu gwybodaeth drwyadl o'r ysgrythyrau. Maen nhw'n eistedd yng Nghader Moses, meddyn nhw, ac maen nhw'n dysgu'r bobl. Wel, am y Ffariseaid, chi'n meddwl beth, dim ond rhyw 7,000 ohonyn nhw oedd neu gyd, ond oedden nhw'n llawn sel, ac oedden nhw'n dyhau am byrdeb. Ac roedden nhw am ifuddhau'r gyfraith a'r traddodiad, felly roedd llawer o'r ysgrifnyddion hefyd yn Ffariseaid, ac yn gyfreithwyr, ac llawer ohonyn nhw yn aelodau hyd yn oed o'r Sanhedrin ei hun. Bobol gydag awdurdod oedd yr rhain, arweinwyr cymdeithasol, a chenedlaethol, a chrefyddol, a diwylliannol, bobol oedd pawb i fod yn edrych i fyny atyn nhw. Rwy'n, dych chi'n gwybod bod ganddyn nhw ddiddordeb mewn deall a dehongli a gweithredu'r ysgrythyrau'n gywir? Chi'n gwybod hynny? Chi'n gwybod be, meddwl Iesu? Newch chi hynny. Gwnewch chi hynny hefyd. Rhowch chi'ch bryd ar deall a dehongli a gweithredu'r ysgrythyrau. Ond pidiwch da chi a dynwared y bobl ma o ran eu hymddygiad, achos dim ond clebran ma nhw, siarad ma nhw, ond rhith ydy'r cyfan, siarad ma nhw, heb weithredu. Drychwch dyma bobl o'n cwmpas ni, ma nhw ar y teledu, falle rhyw wleidydd ar y teledu, neu arweinydd rhyw blaid, neu rhyw fudiad, neu elusen, neu weinidog, neu rhywun sy'n honi pethau mawr amdanynt i hunain. Drychwch, maen nhw'n honi gwerthoedd ar uchel,
ac maen nhw'n addo gweithredu'n syth. A diw o wir nad ydyn ni'n wedi gweld digon o enghreifftiau y gallwn gyfeirio atyn nhw yn ystod y dyddiau diwethaf yma. Ond i fod yn onest, mae'r un anghysyndebau yno ni hefyd, a'r un fath o enghreifftiau o ragryth. Drychwch, dacw berson sy'n sefyll o flaen bobl eraill sydd yn wen i gyd. Mae o'n ymddangos, neu mae hi'n ymddangos, mor ddiwyl. Diw awyr, mae angylion pen ffordd ydynt, ond diawled pen pentan. Siarad, meddwl sy'n gris, dyma nhw, heb weithredu. Bobl sy'n gosod amodau a'r rheolau a beichiau nad ydyn nhw'n medru cadw. Yn wir, dyn nhw'n mynd bwriadu cadw chwaith. Gwasgu beichiau ymddygiad neu ddisgwyliad caethiwys yma nhw ar bobl eraill. Er i bod nhw'n gwybod bod nhw'n methu cadw nhw'n hunain, maen nhw'n cynnig allwedd neu goriad i agor y clo sydd yn gaethiwed ar bobl, ond yn lle i rhyddhau, maen nhw'n caethiwa nhw hyd yn oed yn fwy. Sioe allanol ydy'r cyfan i gyd. Nid dim ond i weddio maen nhw'n gwisgo eu gwis gryfyddol i ffilacterau, y blwch sy'n cynnwys rhyw ychydig o adnodau i hybu defosiwn. Na, maen nhw'n i gwneud nhw'n flychau mawr, Llydan, sy'n amlwg i bawb drwy'r amser. Er mwyn i bawb drwy'r amser weld just pa mor gryfyddol ydyn nhw mewn gwirionedd. Mi roedd na ddadl ymhlith arweinwyr gwahanol sectau Iddewig am faint mor fawr dylai'r tassels i fod yng nghornel i gwisgoedd. Roedd Rabbi Hillel yn dadle y dylen nhw fod yn llais ac yn amlwg i bawb. Ond roedd Rabbi Shammai yn dadle dylen nhw fod yn arithrol o fawr fel bod neb yn methu i gweld nhw. Yr un oedd y bwriad, sef i ganmol difrifoldeb i cryfydda. Yn wir, mae statws a'i dyrchafio nhw gan bobl eraill yn gyrru i holl ymdrechio nhw. Rhith ydi o, nid reality, actorion cryfyddol, rhagrithwyr. Mor wahanol ydw i, meddai Iesu Grist. Mor wahanol. Dych chi'n gwybod, dwi ddich gwachodd chi eisoes i'n canlu ni, ynddo? A chi'n diwedd yr wythnos yma, fe gewch chi weld beth yw ystyr dweud yn bod ni garu Duw an holl galon, an holl feddwl, an holl nerth, a hefyd beth yw caru'n cymydog fel ni'n hunain. Gewch chi weld hyd yn oed beth yw ystyr caru gelyn. Dych chi'n gweld, mae aberth y groes ar y ffordd, mae buddigoliaeth y groes ar y ffordd, ac fe gewch chi weld mewn munud bach, mewn cyn pen y diwedd yr wythnos, fe gewch chi weld mod i'n medru bod yn ffyddlon a mynd drwy angau hyd yn oed a'i goncro. Fe gewch chi weld mab y dyn wedi ddyrchafu mewn ffordd na welswch chi erioed mohono ar y blaen. Ac fe fyddwch chi'n canfod bod yr hyn oeddech chi'n deall am fab y dyn a'r hyn ydych chi wedi ddychmygu amdano fo. Mor wahanol i'ch dychmygion o'ch hun. Gwrandwch, dewch ata i bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, a mi es mwy thaf arnoch. Fe ddo i dan yr iau gyda chi, os ddowch chi dan yr iau gyda mi. A phan fyddwch chi'n baglu, yn ofni, yn syrthio, yn wynebu salwch neu angau hyd yn oed, fe fydd y baich trymaf yn disgyn arna i. Mae'r baich dwi'n gynnig i chi, nid rheolau a defodau ac esgus ac actiodio. Na, na. Mae'r baich dwi'n ei gynnig i chi'n ysgafn, am fy mod i fy hun wedi dod i wrannu hi gyda chi. Dysgwch gennyf, ac fe gewch chi o'r ffwystra i'ch eneidiau. Felly, meddai Iesu Grist, pidiwch â esgus, pidiwch â bod yn act, pidiwch â bod yn rhagrithwyr. Dysgwch, meddai,
beth felly ydy pidio a blaenor ieithi dyrchafiad yng ngolwg bobl eraill. Un athro sy'n gynnwch chi a fi ydy hwnnw. Un tad sy'n gynnwch chi, a mae hwnnw'n nefoedd. Un meseia. Ac ym myd olwg teyrnas nefoedd, cofiwch hyn, mae fel plentyn, dyn ni'n nesau a ddiw. Fel gwas, rydyn ni'n gwasanaethu, bobl eraill. Mewn gostyngeidrwydd, tawel, rydyn ni'n ymostwng ger bron diw. Ac yn y berthynas ostyngedig, syml, onest hwnnw, gadewch eich tad nefol, eich gwarchod, eich gofalu amdano chi, eich dysgu a'ch dyrchafu. Ac i ddoef mae'r gogoniant a'r diolch yn oes oesoedd. Amen.